Arkadaşlar bakın. Bu akındırık diyoruz biz buna. Çam akındırığı. Ha, bu ne diye soracak olursanız, bu eskiden elimizi kestiğimiz zaman, bacağımızı kestiğimiz zaman bunu oraya sarardık. Ya da ağrıyan yerimize sarardık. Sobada ısıtır, bezle sarardık. Bu var ya, doğal, %100 antibiyotik. Her şeye faydası var. Şu akındırığın her şeye faydası var. Her şeye bak, her şeye. Bak. Her şeye faydası var şu akındırığın. Kimse bilmez yani.